ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا رب إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala millati abina Ibrahim hanifa muslima wa ma kana minal musyrikin. Wahai seorang anak perempuan, malam ini kami memberimu nama dengan nama Arisa Az-Zahra binti Muhammad Badli barakallahu laha wa liwalidayha. Wahai seorang anak perempuan, malam ini kami memberimu nama sebagaimana Allah Ta'ala memberimu nama di Lauhul Mahfuz dengan nama Arisa Az-Zahra binti Muhammad Badli barakallahu laha wa liwalidayha. Wahai seorang anak perempuan, malam ini kami memberimu nama dengan nama seorang anak perempuan dengan nama Arisa Az-Zahra binti Muhammad Badli barakallahu laha wa liwalidayha. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dhurriyyati rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi rabbil alamin. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Ila naqayyuhatil a'adati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa badla min awmina wa liman syarana mu'alimina wa zawjina dhurriyyatan Allah yaghfir lana warhamhum wa darajatin fil jannah wa yakuna bi asrari man ghairi ma'lumin bi din wa dana al-kharar lana nastaghfiru rasulillah sallallahu alaihi wasallam adresi masyaallah la berarti ja'al mudani wa hadis muqaddir ajiran ma hadis Muhammad sallallahu alaihi wasallam la adresi syekh Abdullah bin Jilun adresi syekh Muhammad من اسمنا بنجر ما وهذه شجرة عبدنا بنجر هذا بنجر ما هذه شيء وأشهدنا معلمين وزوجنا دعوانا الله يغفر لنا ومن درجة الجنة يبون بشر من غير مؤمنين وقرب من أبينا وأمنا ولأمنا ولأمتنا ولأخواننا ولخالتنا ولأجدادنا ولجدتنا إلى روح جميع بلداتنا سنا ونسيمتنا الله يغفر لنا ويرحمه وعلانيتنا الله ينمي قلوبنا وقوالبنا قدوة خلق ورضنا والموت نسلم من المحنات نمضي جيسنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. Halaman 131. Wa kana Abu Dzar radhiyallahu anhu yaqulu, dan adalah Abu Dzar, mudah Allah memberikan ridha lawan sidin, berkata Abu Dzar, ala akhbirukum biyaumi fakri yauma uda'u fi qabri yauma udi'u fi qabri. Ujar Abu Dzar berkata, apakah kalian hendak tahu bahwasanya Abu Dzar ini suatu hari akan menjadi orang fakir? Ujar Abu Dzar, suatu hari Abu Dzar ini akan menjadi orang fakir. Hari itu adalah hari nang dimana udi'u fi qabri, aku ini di sini diletakkan orang di dalam kuburku. Apabila aku sudah diandak orang dalam kubur, maka aku menjadi
menjadi orang fakir. Ujar Abu Jahal. Maka jadi fakir karena bila sudah masuk ke dalam kubur, beribadah pada kawah, makan pun kada kawah, pegawai pun kada kawah, saraba kada kawah lagi. Itu dikatakan fakir, bagaran pun kada kawah. Wa kana Abu Darda radhiyallahu anhu, dan adalah Abu Darda pula, dan Allah memberikan ridha lawan sidin yaqulu radhiyallahu anhu, dan Allah bakal ridha yaqudu qa'ada yaqudu bainal quburi katsira, bahwasanya Abu Darda ini ketujuh duduk di padang al-Kah atau di padang pekuburan. Ketujuh sidin duduk di padang pekuburan. Pasuila anzalika, lalu ada nama takun lawan Abu Darda. Kenapa jadi Abu Darda ini menjadi orang bertakun ketujuh karena duduk di padang kuburan? Kenapa? Pakola lalu saya menjawab Abu Darda di annahum yaquruni ma'adi. Ujar sidin orang-orang nang mati atau kuburan-kuburan itu menjadi pengingat aku akan tempat kembaliku. Ujar Abu Darda. Ini melihat kuburan, yang melihat kuburan, artinya seorang kayak itu juga di sini. Wa idza qumtu wa fariquhu lam yataghabuni. Ujar sidin pulang apa? Wa idza qumtu, dan apabila aku hendak beranjak, hendak berdiri meninggalkan kuburan tadi, lam yataghabuni, maka mereka itu tidak akan mencela aku. Ada mencela, maksudnya ada mencela apa? Setiap kali aku duduk di situ, aku mengungut bahwasanya aku suatu saat nanti juga. Dan setiap kali aku hendak buli dari kuburan tadi, Jasidin lam yaqtabuni, mudah-mudahan mereka ini kada mencela aku. Jasidin artinya apa? Mbak Sidin datang ke situ, selain pada merenungi nasib, Sidin bahagia macam ada hadiah kita ke kuburan-kuburan tadi. Wa kana Ja'far bin Muhammadin radhiyallahu anhu, dan adalah Imam Ja'far bin Muhammad, mudah Allah meridai daripada Abu Ja'far dan si Muhammad. Yang maqamira sidin ini ketujuh mendatangi Al-Kah. Lalu wa yunadihim, dan sidin ini memanggil orang-orang yang ada di dalam kuburan di Al-Kah. Sampai ke Al-Kah di Kiau Sidin, wahai para penghuni kubur. Bersuara Sidin, kenapa daripada Sidin situ? Lalu apa? Fala yajibunahu, tetapi tidak ada satupun daripada orang nang di dalam kubur nang Al-Kah di pandiri sidin nang di Kiau Sidin tadi itu saya kumpul, kada ada nama menjawabnya. Orang yang sudah mati tadi kada ada menjawabnya. Fala yajibuhu, kada ada menjawabnya. Fayaqul, maka sidin berkata di nafsihi, merasa kada ada namanya putihnya. Lalu sidin ini bersuara lawan diri sidin, bapanda seronganannya. Ujar diri sidin lawan hati sidin, hati bapanda lawan diri. Ujar hati sidin, ya Ja'faru, wahai Ja'far, ikam tahulah jadi orang kada menyahuti ke bapanda. Ka'annaka, sesungguhnya ikam itu, waqad sirta mislahum la yajibu munadi. Ikam itu tahulah jadi mereka itu karena jawabnya. Ikam itu seolah-olahnya ikam itu sudah menjadi sama seperti mereka mati. La yajibul munadi, ikam kada kau menyahuti daripada panggil
panggilan. Contoh di sini tadi sidin ucap tadi, ya Allah wahai anu kurang ada di Allah bangunan kayak nambangunnya, atau sidin menyebut nama-nama ada di Allah wahai si anu kalian nama jawabnya juga. Imbah kalian nama jawabnya lalu sidin bapander soronganan hati sidin nang bapander ujar hati sidin kam tak boleh jabar ikam itu jadi kurang kadang menyahut itu kam tak boleh ikam itu seolah-olahnya sama nah kayak mereka juga la yajibul munadi kadang kawak menjawab panggilan kurang nang bagi yau. Contoh ikamnya kawalah memain diri sendiri kenapa ujar hati wahai jabar ikam itu nang kaya ikam itu seolah-olah nang kaya kurang nang sudah mati kada kau menjawab kawalah muntong sidin ini adalah kenapa artinya sidin babanda songanan ini bapak bandar kawalah sambil babandar sambil menjawab kawah. Jadi ujar hati sidin wahai jabar hati babandar merasa ada sahuti orang lalu ujar hati sidin wahai jabar ikam itu seolah-olahnya sudah sama nang kayak mereka nang mati ikam pada awal lagi menjawab akan panggilan kurang nama manggil ikam sama ikam sudah sidin imam mau ikam kesoanan babandar dari diri ikam ke suara lah ada satu kada ke suara nang kedua kada kau menjawab kalau ujar hati namanya makan ujar muntung ya adalah dan ikam itu di sini sebenarnya sama kayak mereka kada kau lagi menyahuti akan panggilan tadi. Sumaya siku kemudian menggatar di sini imbah hati dari bapander ujar hati ikam jabarai sama kayak kebuahnya kemudian menggatar hati sini ya siku pada maihi menggatar dua bati sidin li sholati pada waktu mengerjakan sembahyang sunat. Paling yang selalu kadzalika dan senantiasa batis menggatar tadi dari tanah malam, dari bulik, dari kuburan lalu beribadah sampai kepada ilal fajr, sampai kepada subuh tetap batis sidin menggatar. Kenapa menggatar? Pertama tadi karena sidin mangiau orang nang di dalam kubur, orang dalam kubur kalian namanya hutinya. Lalu ujar hati sidin wahai jabar ikam tak ulah jadi orang kalian namanya kalian namanya jawabnya mereka itu matian dah jabar matian kalian kawannya lagi menyahuti panggilan ikam mau sangat ngalih ikam pengen diri ikam aja ujar hati sidin ikam tau anu pamandir adalah kawalah ikam menjawab pamandiran hati ikam seorang awal lah mandangan kayak itu sidin ikam itu sudah sampai ikam tuh di sidin sama ujar hati sidin ikam itu sama nang kayak kurang nang sudah mati mendengar kayak itu hati sidin bersuara kayak itu menggatar buat sidin malah sidin berarti aku nih nang kayak bubuhannya juga bedanya sebutin aja nang di dalam kubur kada behinak aku masih behinak imbah sidin tahu yang tadi itu hati sidin makandar lalu sidin ada wani lagi sambarangan ada wani lagi membuang-buang waktu mbak buli pada kuburan bodoh sini mbak bodoh sembahyang ketakutan tadi tampulu umur ada di sini tampulu umur ada bedanya aku lawan orang mati cuma behinak aja orang yang sudah mati ada behinak kalau ada kau menggawe apa-apa aku masih kau behinak masih kau mencari sangu kayak itu. Lalu mendengarkan kayak itu lalu kadang dia lagi sini membuang-buang waktu ulik daripada kuburan bodoh bahyang guring pun kada wani lagi sini guring kada wani membuang-buang waktu jadi sembahyang dari sembahyang itu berarti semangat taruh deh enggak aja ketakutan tadi kalau benar kayak bobohnya selajur aku ini sebenarnya mati sudah disini cuma bedanya aku masih enak bubuhan itu kan aku lagi enak bersuara kada sampai kepada subuh berapa ratus rakaat sini sembahyang malam itu tak enggak tahu cepat sini tuh enggak tahu mulai malam itu saking ketakutannya takutannya itu bukan takutan mati kada takutan apa yang dibawa di alam
itu ini kok dihayakan kalau mati itu pasti kulo nafsin jadi katul mau pasti mati itu nang dihayakan ini sangunya tuh nah cukup kada jadi maksud sini entah nang dikhawatirkan itu cukup atau kada aja bukan masalah matinya mati itu pasti kulo nafsin jadi katul maut sudah sampai kepada subuh. Wafil hadis dan dalam hadis Nabi ulang mamin lailatin illa wa munadin yunadi ya ahlal kuburi man tabbitunal yauma. Di dalam hadis Nabi diceritakan bahwasanya setiap malam ada orang, ada suara yang memanggil. Suara itu memanggil kepada para penghuni kubur tiap malam. Jadi nang tahu ini nang sudah meninggal kita belum, jadi belum menemui kita. Nang sudah meninggalnya aja. Jadi setiap malam ada suara nang mengiau kepada seluruh para penghuni alam kubur. Ujar nang suaranya apa? Wa man tabbitunal yauma. Ujar suara tadi. Wahai orang-orang nang di dalam kubur, siapa lagi yang ikam tunggu pada malam ini? Siapa lagi yang ikam tunggu pada hari ini? Fayaquluna, lalu orang-orang yang dalam kubur tadi menjawab, tabbitu ahlul masajidi di annahum yasumuna wala tasumu wa yusalluna wala nusalli wa yasumuna wala nasumu wa yasalluna wala nusalli wa yadhkuruna Allah ta'ala wala tadhkuruhu wala nazkuruhu. Ujar orang dalam kubur tadi menjawab panggilan nang tiap malam. Jadi orang dalam kubur itu tak hilang terus. Orang yang sudah mati-mati itu tak hilang, dikuciak orang. Baik orang dalam kubur pada waktu ini apa naik hadap. Jadi ujar orang dalam kubur seduniaan tadi. Ujar orang dalam kubur seduniaan nang kami hadang itu pada waktu ini adalah orang-orang yang keluar dari masjid. Orang-orang yang keluar dari masjid. Kenapa? Li'annahum, karena orang-orang yang keluar pada masjid itu mereka yasumuna, mereka itu masih bisa berpuasa. Kalau orang yang berpuasa itu ringan hati bersedekah, memberi sedekah puasa lawan kami yang sudah meninggal. Kenapa nang jadi orang-orang yang keluar masjid kan dihitung tuh secara kelihatan mata. Apabila orang tua kopiah dianggap orang baik kita kata. Apabila orang tua masjid dianggap orang baik. Modelnya tak secara luarnya kayak itu. Lalu jangan dalam kubur menjawab, kami ini menghadang orang-orang yang katujuh ke masjid gitu. Orang-orang yang katujuh ke masjid mereka itu apabila kenapa? Karena orang-orang yang katujuh ke masjid itu mereka itu pasti apabila sampai bulan puasa menggawi puasa, apabila menggawi sunat. Nah ini yang kami hadang. Kalau bubuhannya ini pada bubuhannya kami dapat jual syafaat dari orang-orang yang puasa itu satu. Wala tasumu wala nasumu, sedangkan kami kalau lagi puasa. Orang-orang yang ke masjid itu pasti mereka puasa. Maksudnya apa? Karena apabila orang rukun pertama tagawi, rukun kedua tagawi, berarti rukun ketiga tagawi. Apabila orang itu sembahyang, berarti puasa tagawi. Karena puasa itu kan setahun sekali wajib. Sedangkan orang-orang yang ke masjid itu apabila orang sembahyang berarti puasa. Karena mungkin orang itu puasa tapi kan sembahyang kan mungkin saja.
Kenapa? Karena puasa itu gawian setahun sekali yang wajib. Kalau sembahyang hari H, apabila orang yang puasa, orang puasa tapi sembahyang, berarti ada rukun, ada ciri Islam. Hati Islam tuh rukunnya lima, paling kurang 4, paling kurang 3, paling kurang 2 atau 3. Sadar Islam artinya mengucap 2 kalimat syahadat, yang kedua orangnya sembahyang, yang ketiga puasa. Itu paling guyupan sudah. Yang keempat itu orang nambah duit, nggak ada usaha, hanya bejakan. Yang kelima naik haji apabila ada mampu. Nah, jadi rukun Islam itu paling kurang 3 rukun. Mujahidin apabila orang itu ke masjid, berarti sudah tergawi rukun kedua. Sedangkan ke masjid itu, maksud ke masjid ini sembahyang itu 5 waktu. Saat semalaman, sedangkan puasa setahun sekali. Kami menghadang orang-orang nangkat ke masjid. Karena apa? Karena orang-orang yang menggawi rukun Islam itu, mereka itu puasa. Sedangkan kami kadang kala lagi melaksanakan puasa. Tuh di sini tuh. Wa yusallun, dan mereka itu melaksanakan sembahyang. Orang-orang yang melaksanakan rukun Islam tadi, mereka itu masih bisa sembahyang. Wala nusalli, tetapi kami kadang kala lagi sembahyang. Jadi kami mengharap ini aja lagi, mengharap orang-orang kami kulit masjid, mengharap orang melaksanakan sembahyang. Jadi kami harap inya lewat di kuburan kami, kan kami untung sudah. Apalagi orang-orang yang sembahyang, yang puasa ini mendoakan lawan kami, makinnya untung. Ujar orang yang dalam kubur, ujar babuannya apa? Wa yusalluna wala nusalli. Orang-orang yang melaksanakan sembahyang atau orang-orang yang ke masjid itu mereka sembahyang, sedangkan kami tidak boleh sembahyang. Berjalan aja kadang jadi menghadang aja, punya ada yang lewat orang. Makanya ulama-ulama bahari apabila alqah itu jauh daripada kelewatan masjid, apabila lewat dari kuburan, mereka pastilah bersinggah sembahyang 2 rakaat dulu. Tapi sembahyangnya di sekitar situ, bukan di kuburan. Dari tempat yang kayak itu kuburan. Supaya apa? Karena orang sembahyang di situ tadi, atau orang yang balik dari masjid, atau orang yang puasa lewat dari kuburan, atau orang yang ketujuh sembahyang lewat dari kuburan itu, melewati kuburan, orang yang dalam kubur ini dapat syafaat, dapat bantuan dari orang-orang itu. Ditemani malaikat, ujar malaikat, wahai orang yang sudah mati, apalagi jika menghadang pada waktu ini, pada malam ini, apa yang kamu hadang? Jadi itu mati-mati kami ini menghadangi orang-orang yang ke masjid, orang-orang yang ke musala, orang-orang yang kulit daripada menuntut ilmu, itu yang kami hadang. Kenapa? Karena mereka itu datangnya membawa dosa, tulak membawa rahmat, bulik membawa ampunan. Ganti kami sembahyang, masuk masjid, doanya apa? Allahumma ftahli abwaab rahmatik. Tulak menuju tempat yang baik, sama hitungannya membuka pintu rahmat. Bulik dari tempat yang ada baik, doa itu doa. Kalau masjid apa? Allahumma ftahli abwaab rahmatik. Ya Allah Tuhanku, bukakanlah bagiku akan pintu ampun. Hanya keluar masjid berdoa minta. Jadi orang-orang yang keluar dari tempat yang baik, atau orang hendak menuju tempat yang baik, ada kuburan, imung mana kuburannya dilewati, imung bandanya. Kita hendak menuju tempat yang baik, melewati, baru nanti sampai ke tapinya hendak kuburannya di jalanan, melewati, biarkan di jalanan, cuma masuk melewati, hendak ke tempat yang baik, melewati kuburan ini, imung dalam kubur nih. Orang yang bulik dari tempat yang baik pulang lewat dan situ himung pulang, orang yang dalam kubur himung. Kenapa? Karena jadinya buahnya apabila sampai bulan puasa kan ada puasa,
Mudahan ada orang yang puasa nang lewat di kuburan kami jadi buah nang ini ya. Mudah-mudahan dia orang yang kubur, orang-orang yang sembahyang lewat di muka kuburan kami, kuburan yang maksud kuburan yang di hadapan tuh ini bukan yang higat langsung di pinggir jalan tuh ada nyawa mulai sana lama berapa di situ kuburan banyak sangkut selama dia lewatin, walaupun dari sini dari jalanan ini ke kuburan itu 10 pal maksudnya berdoa benar tuh bang nih tukang lagi nak kompan tuh jadi ujian alam kubur kami mengharap benar mudah-mudahan orang-orang yang melaksanakan sembahyang itu nah atau hendak menuju tempat sembahyang atau beli di tempat sembahyang mudahan inya itu melewati kuburan kami ujian babuannya mereka itu masih tahu sembahyang kami ada lagi wa yadhkuruna Allah mereka itu pulang masih kawa berzikir menyebut nama Allah wala nadhkuruhu sedangkan kami kata kawa lagi berzikir. Kenapa kalau berzikir karena orang mati itu untungnya sudah takut kunci al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Karena orang berzikirnya kecuali hak orang itu lagi hidup dasar katujuh baji lain lagi kisahnya orang nanya mati lain orang yang dasar lagi hidup katujuh baca Quran, katujuh berzikir, katujuh membaca selawat hari-hari, tapi hari-hari rutin mati dalam kuburan kayak gitu gawian sudah sesuai gawian lagi amun seorang damhanu ini nah untungan bener lagi paksa kawan paksa mencari benar nang dicari kawan itu nang sembahyang nang dicari kawan nih nang puasa soalnya harga puasa kawan berat kita nanti kawannya tak baik lah anggaran karena suatu saatnya ingat dulu soalnya kan ada sudah seorang mati karena jangan kawan ingat ada yang ini terduduk kawan-kawan yang ketujuh berzikir ya kawan arwahnya meninggal aja kita kirimi jangan dikirim orang itu biasanya kan kawan yang baca Quran yang saya sama meninggal kita kirimi sehalaman seorang untung dia mengirim lalu jenang dalam kubur pulang kami ada lagi berzikir sedangkan mereka itu masih kau berzikir kami berharap benar mereka itu lewat di wadah kami lewat berharap pada Tuhannya bahasa hatinya belum tentu inya seorang yang mati ini kada tentu cukup amalnya tuh lagi hidup beramal belum tentu cukup beda punya orang lagi hidup umpama dasar beramal bahasa ilmu mana kayak itu pulang beramal wara ada bujur juga al amalu bila ilmin mardudatun beramal ada sesuai ilmu tuntunannya kabulik juga lalu menjadi hujan dalam kubur kami harap ini hari-hari tiap malam tiap hari kami harapnya sebut ini aja kurang lewat walaupun yang lewat ini ada pastilah membari tapi ini gawiannya sembahyang tagawe puasa tagawe nah ini kami harap kurang juga baca zikir baca Quran baca salawat ini kami senangi nih mudahan orang yang itu lewat di muka kami ujar bubuhan jangan mati berharap mengharap anak ini belum tentu dalam Jumat kan atau urusan meninggalkan apa si Tuhan nanti ke Tuhan nanti ada pikiran Jumat malaikat banyak kan yang ada banyak malaikat aja habis umuran entah jadi diharapnya apa kurang yang lewat benda tadi nah itu orang kubur Wakana Auto Usalmi dan adalah pula Imam Auto As-Salmi rahimahullahu ta'ala mudah Allah berikan rahmat dan sidin idza jannahul lailu yakhruju ilal maqabiri ala yazalu
yunajihim ilal fajri. Adalah Imam Atha As-Salmi. Sidin ini apabila malam datang, artinya matahari sudah tenggelam. Sidin ini menuju keluar pada rumah, menuju kuburan. Dengan sidin ini apabila malam hari ke kuburan, jalan. Bala yazallu yunajihim, senantiasa Nabi kau sidin itu apa? Mendoakan. Yunaji itu mendoakan, membantulah. Arti mendoakan itu macam-macam, membacakan Al-Quran kah, situ semampunya, membacakan apakah, mintaan ampun kah, berzikir kah, barang itu. Nah ujung-ujungnya itu yunajihim, membantu, menyelamatkan, mengurangi beban yang kurang dalam kubur. Kenapa kurang dalam kubur itu? Ya menyerah kau begawi, nampaknya ikam begawi, kawan-kawan kada begawi. Apabila ada bagawi, ada penghasil. Apabila ada penghasil, ada bisi duit. Apabila ada bisi duit, ada bisi pamakan. Karena ikan bakawan, ikan membantu lah. Nah kayak tetap berkubur. Sidin ini kan tujuh tuntung gawian di rumah sudah apa ini itu. Nah, jangan lain itu nggak salah. Apabila jangan lain itu ada sedarinya tak. Nah setiap kali tentu bisa makan sudah, apa sudah, kebutuhan orang rumah sudah turun sini pada rumah menuju ke kuburan. Ada kita takutan. Siang, assalamualaikum, waalaikumsalam. Aku kawan itu bang, ujung-ujungnya ada asalnya bagusnya kan, bawa lampu, obat nyamuk, pasti lah bawa obat nyamuk sudah, ada apa lawas, obat nyamuk. Baca lagi, salamullah ya sada minar rahman yang syangkum